Notre ami Dom, déjà en action. Oui, mais j'ai vu ça. Oui. Un petit macro. Une petite prise. Apparemment, c'est encore des macros. Oui. Oui. Et voilà. Un petit macro. Non, un macro. Dis donc. Encore du macro. Oh, on va faire un petit barbecue. Hop, décroché. Action. Journée macro, c'est ce que j'avais dit. Ouais. Allez, allez, jolie vieille, ouais. Ouais. André, le roi de la vieille. Hein. Nous sommes moqueurs, hein. C'est fait. Ouais. D'accord. Ouais, c'est une vieille, ça. Ah ouais. Non, non, elle cogne pas. Et ça doit être une vieille.
Bah j'étais en train de te parler et j'ai laissé le feu. Oh putain non. Bah je vais essayer, t'as ton épuisette? J'ai pas d'épuisette. Magnifique. Bah maintenant je vais faire attention qu'il me crache pas. Non, non, de toute façon, tu le chopes par la tête, tu vas là-bas. Attends, bouge pas, je suis coincé avec ma canne. Magnifique hein. C'est beau, hein. Là, ici. Faire une belle photo, tu mets tes doigts dans le tube, comme ça. Alors attends, bouge pas, je pose ça. Je mets. Les deux doigts à l'intérieur. Même devant, là, non, devant. Tu tiens en l'air, ça à l'envers. Comme ça? Ouais, comme ça, ouais. Tu mets tes doigts derrière. Ah, Tu vois, après, là, Comme- tu l'as tombé, mais face. comme ça? Voilà, comme ça, mais les doigts derrière. La même chose, mais les doigts derrière. Ah oui, d'accord. Tu vas pas de faute parce qu'il a. Non, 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 non. Ouais, voilà, tu vois, après, la belle époque, ça va bien, voilà. Ah, tu le vois là?